Kiambote kienu aweka kalina mavimpi mono kikiloko wako ngina mavimpi munalendo kiamfumo nzambi madi ya masa mamanga sengene na wizilidiaka mpasi utamokene na kaka mwamundingeto ya kikongo ndinga kudivwila ndinga ankuluzeto ingeta kiaku kiangani kiaku mbota kiwauko kiwau na kikilodifanuki ingeta ngiziti tamokena ezingu yeto yankufiyena ezingu yeto yankufiyena idinavo otutazinga twakinu ntete moyo tuvanganga mambote otutazinga tufute vanganga ediambo dinadivangavo omuntu vokenadiakako kanti ediambo kasala vanga benako nkindulilaju mambo matatu omuntu vovangidimo omuntu vovangidimo gindulwa ke gindulwa ediambo diantete voutiti vogutogutidi vavantantangwa kani kutofuidi bosika kabekala kugindula tala mwana nengandi tala mwana manga sengenena kinakakala kikilo ngudi yako muntu kikilo kakala ngudi yako ediambo diantete uta ediambo dianzole soneka ebuku buku vosonekene buku diaku osididio siso wantu kinabetanga ngebuku diadina bosika kabekala kugindula ebuku ediadi nengandi wasonekadio kewaunako wauna ejambo diantatu dinavo kuna onti kota kikilo kumfindo kwa kuna nda sole mfinda kumana kuna keti mabama ngazi keti mabama kokoti keti ntafu keti nkie voke kati kuna kakonti vange sole dia kudia janti omuntu ake monanga esole dia dino omuntu ake monanga nti wa unavova onti wavoka wankulu nani wasala ukuna nkaka kingandi wakunao yate muno nti unakaka voka uzengelo kwaniko kani kutu uzengelo vova vo wazengelo mnasina dia yani kanti vo mutai kwanikaka bazengele dio mena kwani diaka umena disongelevo mnazingu yetu tuvanga ngomambo mana mambote tuvanga ngomambo mana metonda nkangu yenganga kituvani kaka mama kizo wako kadi ediambo kikilu dimosika komunza yayi yeto onto na tutomeneza hapo ediambo diadi kani kutuke uno ko kanembazi luaka kaka diluaka lufua lufua kaka tuzailivo yidiambo kikilu tuinina dia weziko vokanika uno ko kanika embazi ko luaka kaka diluaka idina vokina vutu zaidi kwetu voeziko uvo lufua kala lukalanga luaka mpelo luaka ankinale luaka ke lukonkotelanga ko yani kuiza kake kuiza ngenata kwenda idina voyeto twakino moyo tukala ingindu zozomunantu kadi uno kwa kia kingita mona kakavo owantu kizeko unatuta diatila ngasevo ke ezingu ke kimanako ngasevo ezingu kya kituta sadila kyankaka vo kifuidi kya ezingu kyankaka dia katuna kya unkato
zingu kimosi kwa nikaka kina. Idina vo kembelela muna ntona ya ontono. Muna ngamu za ontono. Kadi mpasi. Idina vo yumomo kaka ngizidi mpasi vo ya luzaisa. Mpasi vo ya tuzaise, ya tomasikilise ya tuzaise, mono mwose mpe munankati kaka nkalanga. Kadi mono kinakunza ya nkaka koyeta ontono nzai mosi kaka tuini. Idina vo mpangizame, alekiame, ambutazame, waname, ngodizame, masemame, tuindulanga. Ezingu kia nkufikina. Kanti munantango yo ya nkufi njambi katuvene. Tuvanga mambo masikila. Tuvanga mambo manametonda fumu yenganga. Kadi umambu tuvanga ngo uno. Mbazi. Votu sidisiso wana. Umambu mamana vumambo temakele. Owana mpepo sibe bebaka. Besala mona umambo te. Kanti vumambi pe tuvangidi. Umambo mamana mpe owane tobo sibe sala mona. Voka kwa wana kwa tekolo. Idina vo, tukala entona, tuzingila muna ngemba ontono, tudiatila muna keba. Yoyo.